Subscribe Lanta Danau, mantap. Ah, tigo. Tigo. Ah, iyo. Den. Den. Bang, itu den. Jago. Den. Namo main kau ada. Ya, dua, dua. Ya. Deh. Buliah ang den ko. Waduh, nonong ko ado lah buliah lah. Yo, buliah ang ko. Rancak ko ado. Ang dah muda. Mato lah itu pagi ya. Mana? Ada kang ingek mato tu. Mata hati. Dulu lah capek ah. Lamo lah, lamo main saat tempat dia. Cek tanah tu. Cek tanah. Ini dia. Den lu, eh. Ya. Ayo, naik ni. Eh, rem lah, den, den. Gas dia mo. Oncek lu, eh. Ang den, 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 den. Ah, lu buang ni, yo, nak. Sosiak den. Tak minum lagi tu. Eh, minum dulu tu. Kosong ajo. Kena piti ajo baralu gini ko. Awak main bengkok lah. Baralu gini. Cara bengkok dulu lah. Pakai pantang ndak, eh? Ndak, ayolah. Iyo, bang, tu lah, dia ni pantang. Banyak boleh? Soleh. Yo, digeser barang tu saketek. Ah, geser aja kamu. Di. Betul dan. Okey. Tu bang, benda itu tu. Cabut tu. Tu dia. Ah, iya, iya, bang. Berapa orang tu? Berapa orang tu? Berapa orang ya? Ah, ikut cabut. Kasih, Bang, ya. Ya, bayar. Bayar? Mau uang? Iya. Berapa? 5.000. Wis, kebanyakan, Bang. Ya udah, 10.000. Ah, macam-macam, Bang, ya. Oh, ya udah, ya udah, ya udah, Bang. Makasih, Bang, ya. Iya. Eh, nak kena selesai kau jual peten takah dah, meh. Eh. Bos nak tu. Eh. Ni. Pino. Bilo pulang? Abar. Nak ado nan selesai peten dah. Aduh, aduh dah lah. Dek somang nak ado nan selesai dah. Di mana koncing pun lah. Dak lah lagi gaji. Gaji lah diagiah. Cuma nak tabali rokok lai. Ah, dak dapek model itu tu. Iyo, baa lah namo awak karajo jo urang, kan model itu. Agak barani bak ni. Obok lah tu agak di bawah. Ha. Baa lah ado nan coki ko. Coki jang barunya. Barani. Bolah kalau di kampuang model itu baju, eh. Kojo nak kojo makan. Makan taruih. Makan taruih, minggu ah taruih. Minggu ah taruih. Ah, nan roto urang gaek, lai baju ai. Alhamdulillah lah. Ah, ansu-ansu aja ni, Roni. Nyak di peten ndak ado batang karambia tu oleh dah. Lah abih. Lah abih jua, Roni. Abih jua. Awak main lah. Panina ini ko, ah. Ndak ado karajo pun oleh dah. Tangguang nah, ro, dah. Hai, nak omong ado itu, dah tahu sia awak. Kalau pegang, eh. Ah. Dia lawak main, eh, kalau buliah. Main dah. Eh, panik mana ni ko? Gesek lah, Roni. Ko balik ko. Balik, ah. Balik, cabut nak. Jangan lantung ah. Oh, peten yang enak tu, dia main iko. Eh, ko, barang ko lah joki ko. Yo, ang le ayang satu lah cerito. Kami lah mandan ni. Mahal lah, ha, putuih kuah kali ah. Nanti ah. Roni lah putuih kuah, tak pandai caro dia awak dia. Atu baa lo caro main model iko kan? Ang beso panggali main ko. Balik panggali. Lah masuak den ko, jujur. Ado lah, ang geser apo le tu, ang lah masuak jo. Eh. Ado ko sakuang. Sakuang tengok. Banyak sakuang. Iko lah dulu. Nak tu. Eh. Baik kali-kali. Ah. Kuah, kuah, kuah. Eh, oi. Ah. Hei, hei. Oi, oi. Pancian. Oi. Ada. Mak. Siapa ikan? Mak. Manga, Mak? Eh, ya, iko lah maningga, Mak. Mak. Eh, rempon lah, Mak. Ron. Ikan, ikan lai dapek. Ikan, ikan. Ah, Mak, Mak ambiak. Eh, rempon lah, Mak, Mak. Rempon lah, Mak, Mak. Ah, kateh lah, Mak, lu. Kateh lah, Mak, lu. Dapek Amak kateh. Olah, pon yang Amak. Cumato den. Cumato Amak, Mak. Cumato den, Mak, je. Mak, cumato Amak. Oke. Dah baa ke, Ron? Baa kali. Mato kali ado. Ai. Ah, kini ajo lah. Cumato den. Ikan lai dapek. Eh, mau pitiang pulang. Ondeh, pitiang. Eh, mau dia nak Mak cumato ni, eh. Piti lah Mak kaji dulu. Kali mana dalam tobek tu? Manyo. Manyo. Paja ko mai, paja. Ma paja cako, eh? Sia nan ka den pacui tu. Rabok pulo tan Amak Roni den nah. Eh, karom tu. Jan bagawa beko. Gawa agak beko ko. Eh, masalah tu tumbuah ciek lai. Eh, lah kabu pemandangan den nah, ndak ado kacamato dah Roni. Manga tak mar iko tu, ah, nak Ambiak lah ado, ah, untuak ka samba, ha. Ado dek maha. Tobek model tu tu. Ndak obeh dah sia nan manyingguang den cako deh. Ah, tu bakal, eh. Lah ado amak cako mah. Eh, biko lah suruah jo puk biko jo si Ajis. Cari jo Ajis biko, dek. Eh. Salto amak cako, eh. Eh. Sia nan nyingguang amak? Jan digolak jo induak, Don. Antu bakal iko. Antalah den pulang, sakik pinggang den. Anta pulang lu. Antalah pulang. Ah, jadi, nanti Honda. Den bawa Honda. Ai. Kurang lah Honda kantiang baiak, Don. Ah, kau Honda rancak ni, ah. Ah, duduak amak balakang. Ka den dukuang amak tu, ah. Ako, Mak. Di ma? Mak, ko muko, Mak. Eh, nak nampak dek mato amak ni. Ah, sini, Mak. Arahkan. Eh, iyo, batua, batua, batua. Ah, duduak. Ah, tu, ah. Ah. Terompah bagai nak binyo deh, Ron. Beko den buliah amak terompah rancak beko. Anta den pai buruak ko deh, lebok pitih pulang. Pitih jan amak gaduan. Banyak. Aduh. Honda aku banyak bana, Mak. Gigi amak lain apa? Eh, nak cici je ko. Koci. Ha, tu ah. Dah. Jangan goyang jo, Mak. Piciang jo mato. Ha, lah. Elok. Elok, eh. Wah, tersangkut. Betul lah. Ha, ha, ha. Alah. Ha. Dah cici deh. Cako deh kecil ka amak leh. Aduh. Sudah manga, sudah tobek tu, tu, tu. Ambo-ambo nak mobek. Ikan nak dapek, lado tandeh. Ah, jangan begitu je, Ron. Ah, tobek aku. Lah. Itu dek body oto nan den deh. Eh, ban lun boli baru. Oto lun leh. Coba amak lu di. Di. Kunci kuek-kuek. Tadi. Ha. Lah. Ha. Mak. Mak. Ah, buka pintu je, Mak. Neh, sia, itu di, neh, pinggang. Aduh. Ah, urang neh, baliak baru ka pulang baru kah. Sudah mantan amak je ko, tutup lah pintu dia. Sudah mantan amak, lah ilang dah laki amak mandi. Den, kanti den, pe nengok main bola pulo pek ten lah. Di ma? Ah, den, jauah pek ten lah. Tu? Loto kami jun. Eh, jadi den sakik sudah jatuah je ko, kan nampak dah, Mak. Yo, banyak, Mak. Dah. Den sosak. Kawan den sosak pulo. Poi wak, toh, toh neng kami. Iyo, ndak ado pernah diam di rumah, baru pulang baru. Yo, baa lah nyamak tu, ko juo den nak tu nan selesai keten tu. Baa nyamak ado. Ha. Apo lah mandi dulu, pai lah. Yo, nak itu dia, Mak. Tu. Nan den korojo keten yo lah agak payah saketek, eh. Gaji ndak ado narimo. Ha. Den bacokak jo induak somang. Iyo, iyo. Ndak ado nan selesai dek den keten lai. Alah, anak tu kan. Pai lah mandikan lah dulu, pai lah tenangkan jiwa anak dulu lah, nak. Ah, itu, Mak. Ah, aia tu banyak nangis tu lah sorang, eh. Ndak, aia lah ado benia. Aia angek sado, ya. Bitu, Mak. Nan den iyo ka babini, Mak. Ha, baliak lah itu lah pangona, Mak, Roni. Iyo, baa nyo, Mak, tu ah. Kok lai ka sudah babini ko den, kok lai dapek aka, eh. Kok lai dapek korojo pulo den. Deh, sia nan ka nio jo awak lah, awak urang banset ni. Nan awak kaji kan nak banset, Mak, lai namo urang babini jo den. Ha, itu ajo nyo. Itu lah ajo nan nampak. Nan nampak lah, ado tigo kini. Banyak, eh. Nan ciek nyo, Mak, eh. Doktor. Doktor? Yo. Doktor lagi, yo. Doktor lah. Doktor gigi. Ha. Nan ciek guru. Guru SD? Ndak, TK. TK. Yo. PAUD? PAUD, PAUD, PAUD. Cokak. Nan ciek lai? Pakai kacamato. Ha. Oh, iyo, kacamato den. Ha, den suruah nyo bali ko. Ha. Nan terakhir ko, Mak. Ha. Ha. Wah. Banyak? Ompek. Ampu amak pakai nak? Jadi. Lapen. Ha. Tapi nyo nak muat jo den, den yo katuju jo nyo. Den juo babini jo nyo. Macam apo jo? Nak ado ko jo dah, Mak. Den katuju dek ang itu tu. Katuju pun ado den jo nyo. Tu baa. Jadi nan duo ni, inyo nan katuju jo? Iyo. Den katuju nyo dah. Iko salah doktor, ha. Guru, ha. Guru, eh. Yang niat je rancak, eh, Mak. Eh, nak jando pulo. Pandai nak, Mak, eh. Den, den, Ron. Eh, Mak. Beli dua gratis satu kini, Mak. Eh, beli satu gratis dua. Urang satambuah jo nasi angek, ang jo nasi dingin kan sonduk partamo tadi. Gulai kan gulai ka jeboh, Mak. Gulai ka jeboh. Nah, kurang pinang pamandang den, den nak kacamato kasih itu anak tu. Ah. Mandi lah ke dulu lah, muak mak den. Nan joleh kini ko, Mak. Nomo nak nomo amak den jo ka babini jo. Lah, den jo ka babini jo, Mak. Mandi lapang dulu biko, mandi, mandi. Lah, pokok den jo ka babini jo. Eh, anak, ya Allah, kama lagi dicari piti tu.